Үтүө күнүнэн күндү биир дойдулаахтарым! Эһигини бу үүммүт Комсомол барахсан өрөгөйдөөх күнүнэн истиҥник эҕэрдэлиибин. Ордук чуолкайдаан бэйэм бииргэ үлэлээбит, биир кэмҥэ үлэлээбит хомсомуолларбын. Билигин саастаах үлэ үлэттэн үксүлэрэ туораабыт пенсионер дьоннору. Эһиги да биһиги да иннибитинэ комсомол күүрээннээхтик үлэлээн ааспытын билэбит. Мин 1978 сыллаахха комсомол секретарын дуоһунан дуоһунаһын бииргэ үөрэммит табаарыспыттан Лүйдэн Михаил Сергеевичтан туппутум. Кини Тойбохой сопхуоска комсомол секретардыы көспүтэ. Үөрэммит сиригэр, улааппыт сиригэр. Комсомолга киирэ, комсомолга саҥа киирбитим уонна комсомола суох киһини комсомол секретара оҥорбуттара. Ол гынан баран ол сыллар миэхэ олох оскуолата буолбуттара. Дьиҥнээх олоҕу сөптөөхтүк сыҥнарга үөрэппиттэрэ. Нэһилиэк ыччата хорҕото тэрилтэлэргэ, хорҕото совхозка үлэлииллэрэ. Тэрилтэ ыччаттара барахсаттар өрөбүллээх этилэр, сорохтор икки күн, сорохтор биир күн өрөбүллээхтэр. Оттон совхоз ыччата биир да өрөбүлэ суох ньух-хара үлэлээх дииллэр этэ. Ыччаттар үлэлэрин тэҥниир сыаллаах сыал толкуй киирбитэ аан бастакыннан. Хайдах гынан холкуос ыччатын өрөбүллээбит киһи диэн. Өрөбүллүүр сыалтан ол кэмҥэ саҥа хамсааһын тэриллибитигэр, коллективнай подряд диэн тэриллибитигэр мин аһары үөрэ санаабытым. Хата итиннэ киирдэххэ коллективнай буоллаҕына коллектив иһигэр, кыра коллектив иһигэр өрөбүл тэрийиэххэ сөбүттэн ону саҕалаабыппыт. Оҕолор 15-тиин ахтаах буоллахтарына сэттэ дояркалаах фермаҕа иккилии ынаҕы эбэн биэрэн үстүү ынаҕы иккилии үстүү ынаҕы эбэн биэрдэххэ биир киһи өрүү өрүүр условиятын толкуйдаан таһаарбыппыт. Уонна 15-и ыабыт, уоһэттэн 16 ыабыт биир кэриэтэ буолар диэн оннук толкуйдаах үлэлээн саҕалаабыппыт уонна аан бастаан ыччаттар өрөбүллэнэрин өрөбүллэнэллэрин ситиспиппит. Иккиһинэн, сайын ахсын ыччат уопсайынан кыһын да сайын даҕаны эдэримситэр сыаллаах оройуон да өрөспүүбүлүкэ да үрдүнэн фермалары үлэлиир тэрилтэри ыччат комсомольскай диэн аакка киллэрэр сорук турбута. Биир үчүгэй аатырбыт ферма салайааччытыгар сыһыаран биир-икки киһиэхэ сыһыаран, онно түөрт-биэс оҕону сыһыаран ыччат комсомольскай звенолары, фермалары тэрийбиппит. Кинилэр ыккардыларыгар бэйэлэрин ыккардыларыгар куоталаһыыны тэрийээһин бастайааннай барар этэ. Нэдиэлэннэн түмүктэри таһаарар этибит. Өссө ону таһынан атын сопхуостары кытта ырай куоталаһыа киирэр хамсааһын үөскээбитэ. Биһиги Бордоҥ сопхуоһу кытта ырай куоталаһыа киирэн Хорҕотугар биһиги ыччаттарбыт Бордоҥҥо, хорҕотугар бордоҥнор биһиэхэ кэлэр идэлэммиттэрэ. Күрэхтэһии араас көрүҥнээх үлэ түмүгүнэн даҕаны уонна спортивнай көрүҥнэргэ концертаан эҥин барытыгар барар этэ. Нэһилиэктэринэн ыччаттар холкуостарынан ыччаттар куоталаһыылара барыта араастаан тэриллэр этэ. Онно Кириэстээх холкуос хаһан даҕаны инники күөнтэн түспэтин ситиспиппит. Холобур, спортивнай спартакиада тэриллэригэр Куокуну Бүлүүчээн Кириэстээх ыччаттарыттан түмэн Сунтаарга Спартакиадаҕа киирэр, киирэр буоллахпытына эрдэттэн кэпсэтэн Кириэстээх сопхуос хамаандата гостиницаҕа түһэр этэ. Төлөбүрүн сопхуос төлүүр этэ. Атын сопхуостар киирэн бараннар хамаандалара ыалларынан түһэн онтон-мантан атах-бытах хомуллан күрэхтэһэр буоллахтарына биһиги тэрээһиннээх, өссө онно бииргэ үөрэммит табаарыһым автобус суоппара буолан биһигини күрэхтэһэрбитигэр күн аайы автобуһунан гостиницаттан ылан тиэйэн илдьэн биэрэр, тиэйэн таһааран биэрэр этэ. Атыттарга ол уһуоҕун одуулҕааһын оннооҕор Элгээйи курдук күүстээх улахан сопхуос оннугу кыайан тэрийбэттэр этэ. Биһиги онон күүстээх хамаанда буолан бириистэн түспэт этибит. Биирдэ Һунтаар арай Һыынтырын кытта очкобут тэҥнэһэн хаалла. Ону очкобут тэҥнэспитигэр аахсан-аахсаннар кинилэр очко тэҥнэһэр түбэлтэтигэр олимпийскай көрүҥҥэ кыайбыт инники тахсар диэн балаһыанньаны буланнар инники тахсыбыттара арай Һыынтырдар. Чуут кыайталыыспыппыт. Араас көрүҥнэринэн кыттарга ыччаттары ким хайа отделениеҕа үчүгэй спортсмен баарын түмээһин, хомуйааһын эҥин барар этэ. Ол гынан баран хорҕотугар ол кэмнэргэ отделениелар управляющайдара холбуйар киһилэрэ суох үлэһит илии тиийбэт диэн ааттаан бопсор идэлээхтэр этэ. Ону бопсубаттарын курдук парком уураҕын таһааттаран, дириэктэр бирикээһин таһааттаран ыйдааҕы календарнай былаан диэни тэрийэн тэрийбиппит. Ыйдааҕы календарнай былаанынан ыйыллыбыт кэмҥэ ханнык да үлэҕэ үлэлиир киһини управляющай тутар бырааба суох хамнаһын төлүөхтээх, көҥүллээн ыытыахтаах диэн уураҕы таһааттарбыппыт. Онтон Ыччаттар өрөбүллээх буоллулар. Ол гынан баран кыстык аайы мэлдьи ыарахан кыстык диэн буолар этэ. Сүөһү аһылыга тиийбэт. Ходуһаларын иэннэрэ хааччахтаах. Ону кыайан оннооҕор элбэх сүөһүнү иитэр идэ баар этэ. Элбэх сүөһүнү иитэн элбэх бородууксуйаны ылаары. Ол кыратык сыыһалаах да буоллар, оручуота суох көрдүк да буоллар, ыччат онтон туора турбат этэ. Биһиги хомсомуол комитета мэлдьи сайын аайы 15 сууккаҕа бэйэбит ыччаттарбыт үлэлиир ыччат комсомольскай звеноларга көмөҕө, көмөҕө барар этибит. Оттооһуҥҥа арыый элбэх отулар туһугар. Ол кэмҥэ оскуола тутулла турара Кириэстээххэ. Оскуола тутуллубута алтыс сыла да буоллар, сүрдээх эрэйдээхтик үлэҕэ киирээри чугаһаабыт этэ эрээри, олох киирбэккэ турбут кураанах олбуора туох күрүөтэ-хаата суох этэ. Ону ыччаттары, Кириэстээх ыччаттарын ыҥыран бэйэбит художниктаан күрүөлээбиппит олбуордаан, ол күрүөбүт ити билигин татаар бөһүөлэгин аттынан билигин да тураахтыыллар. Ыаллар хорҕото ыаллар уһаайбалара хорҕото ыаллар уһаайбаларын кытта аһатта да буоллар тураллар. Ыччаттар хамнас эҥин диэн аахсаатаабакка бэйэбит ону тахсан үлэ үлэ кэнниттэн өрөбүл күннэргэ оҥорон тутан бүтэрбиппит. Ол таһынан Кириэстээх ыһыахтыыр сирэ арыйа эргэрбит этэ. Ону тахсан хорҕотугар оспуордаах да осполлар холкуос матырыйаал биэрэн эҥиннээн бэйэбит тутан ыһыахтыыр сир оҥоһуллубута. Ол оҥоһулла оҥорон бүтэрэр бүтэрэн баран үөрүүлээх үчүгэй ыһыаҕы ааспыппыт дии саныыбын. Онтон билигин тиийэн быйыл тиийэ сылдьан көрдөхпүнэ, ол тутуубутуттан алта хомсомуол уордьаннарын баҕаналара билигин да тураллар. Олор саҥа плакаттары ыйаммыттар, комсомол уордьаннара ылыллыбыттар. Ол эрээри биһиги оҥорбут тобохторбут иһин көстөллөр эттэн үөрэ санаабыппыт. Ол сылларга ыччаттар сүрдээх күүскэ үлэлээбиттэрин фермаҕа үлэлээбиттэрэ ордук чорботон бэлиэтиибин. Холобур, Семен Яковлевич Савинов салайааччылаах уолаттар фермалара Бордоҥнор аатырбыт дуэрдара Владимир Африканович ферматын кытта Ырай Куотлыһа киирэн үлэлээбиттэрэ. Онтон олор башимнарын батыһаннар уһун күөллэр кыттыспыттара. Оннук оройуоҥҥа хамсааһын таххарын тэрийсибиппит диэн саныыбын. Ыччаттар үөрэххэ баралларын ферма бастаан оскуола производство үрдүк үөрэхтэн хамсааһыҥҥа үлэлээбит оҕолору өйөөн, үөрэххэ ыыта сатааһын күүскэ иһин бара сатаабыта. Онтон өссө хорҕотугар кыратык ордук 20 бырыһыан таһынан даҕаны оҕолору оскуола бүтэрээччилэри ыытааһын эмиэ саҕаламмыта. Ол уотугар, ол туһугар кыратык хаарыллан да ылларбыт, үлэлэһэ сатаабыппыт. Ыччаттар үөрэхтээх дьон буоллуннар, ыччаттар идэлээх дьон буоллуннар. Үйэлэрин ферманнан эрэ моҥооботуннар диэн хамсааһын бара сатаабыта. Ыччаттар көхтөөх, араас концертнай программалаах улуус устун айанныылларыгар, улууска барытыгар кытталларыгар, кыайалларыгар үлэлэһэ сатаабыппыт. Концертары талааннаах ыччаттар оччотооҕу хомсомуоллар Хомсомуол хаастарыгар сылдьар дьоннор салайаллар этэ. Мин бииргэ үлэлээбит дьоннорбун ахтабын. Холобур, Кириэстээххэ комсомол мин комитеппар үлэлээбиттэрэ Карл Семенович, Валерий Николаевич билигин аптарытыаттаах кырдьаҕастар. Иккиэн үчүгэйдик үлэлээбиттэрэ, барытыгар сүүрэн-көтөн сылдьыспыттара. Биир кэмҥэ дьоннорум тоҕо эрэ куокунуга бар да бар буолар идэлэммиттэрэ. Ону туохха бараҕытыйдар, үлэбитинэн барабыт да дуо ону кэпсэтиэхтээхпит диэ, ону маны кэпсэтиэхтээхпит дии-дии бар да бар буоллар. Онтон сотору буолан баран куокуну икки бастыҥ дояркалара кыргыттары көһөрөн аҕалбыттара. Кэргэннэнэн. Ол эмиэ үчүгэй дьыала. Кириэстээххэ Владимир Куприянов Куокунуга кэлин глава буолбут кыыс Уһун Күөл главата Маар Күөл главата буолбут кыыс үлэлээбитэ. Бүлүүчээҥҥэ Христина Моякунова үчүгэйдик үлэлээбитэ. Роберт Васильев онно олох улахан оруоллаах этэ Бүлүүчээҥҥэ туох ыччат түмсүүтэ барыта буоларыгар. Биһиги парком өйөбүлүн ыламмыт парком туһунан массыыналаата Кинилэр ханна эрэ командировкаҕа барбыт, уоппускаҕа барбыт кэмнэригэр хомсомуол комитета бэйэтэ массыыналана түһэр уонна отделениелары кэрийэн отделениеларга мунньахтыыр этибит. Бүлүүчээҥҥэ тиийдэххэ хаһаайын тиийдэххэ Роберт барахсан бокуонньук бэйэтин мотуоркатын хобуоттаан фермалары кэрийэр этибит. Туох да барытын сылдьан кэрийэн көрсөн Ыччаттардыын кэпсэтэн, ырай кэпсэтэр идэлээх этибит. Биир кэмҥэ Бүрүчээн оскуолата тутулла турар кэмигэр ыччаттар кыыс туһуттан хатаспаккалар ол үлэлии кэлбит убайы кыратык кырбаабыттар этэ. Онтон ону оскуола айдаарбытыгар олохтоох нэһилиэнньэ барыларын хаайыгыы таргуураахха туруорсуу таһаарбыт этэ. Истэн баран ол күнүгэр Бүрүчээҥҥэ тиийэн киэһэ хойуппа тиийэн баран түүннэри мунньахтаан хомсомуол бүрүөтүн мунньаҕын ыҥыран олохтоох хомуньуустартан итэҕэлгэ, эрэлгэ бэйэлэригэр ылан ол дьоннору көмүскүүргэ диэн ол партиялаах коммунистартан мунньаммыт көрдөһөн уолаттарбытын хаайыыга ыттарбат уурааҕы таһаарбыппыт. Араас үлэ элбэх этэ. Күн ахсын интэриэһинэй олох туһугар охсуһуулары иһин ааспыппыт дии саныыбын. Ыччаттар комсомол кэмпириэнсийэтигэр, пленумнарыгар ыччаттарбыт сылдьыбыттара. Фермалары ордук чорботон омук сирдэригэр таһаарарга, омук сиригэр путевканы орокомуолтан ылан оҕолорбутун ыытарга уонна ол конференцияҕа биһиги бэйэбит бара сатаабакка фермаҕа үлэлиир ыччаттартан баран көрөн-истэн кэллиннэр диэн үлэлээбиппит. Комсомольскай политүөрэх диэн сүрдээх эрчимнээхтик күүскэ барарда. Елизавета Лукинична барахсан Кириэстээх ыччаттарын үксүлэрэ үөрэппит оҕолоро бар. Инньэ гынан кини полит үөрэҕэр ким да көтүппэккэ кэлэр буолаллар этэ. Хайдах да кэмнэргэ оруобуна комсомол юбилейа да буолбута 78 сыллаахха 18 сыллаахха комсомол оттон ааһан грамотатын билиҥҥэ диэри харайан ууран сүрдээҕин астына үөрэ көрө сылдьабын. Кэргэним эмиэ ол сылларга урут комсомол эрэ көҥүллээбит киһи эмиэ рабкопка үлэлии сылдьан комсомол үлэтин өйдөөн мин барарбын кэлэрбин туох да туормаһа суох өйөһөн олорбуппут. Кириэстээх олохтоохторугар барыгытыгар урукку хомсомуолларга, били кэнники хомсомуолларга барыгытыгар өссө үчүгэй доруобуйаны, өйгүт-санааҕыт күүскэ идеяҕытын тутан нэһилиэккитин өрө тута сылдьаргар баҕарабын. Махтал, оҕолор. Оччотооҕу хомсомуолларым иннибинээҕи хомсомуоллар.